Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dainang, haha anggi, iboto pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Nuaeng naeng masuk ma hita di acara Minggu Letare ari sadari on tanggal 10 Maret. Andorang so masuk hita tu parmingguonta, tama do taparade roha dohot pingkiranta. Antong martangiang na hohom ma hita sangombas. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 565. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu ale angka na marsak roha mida ibana na salaon. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung, na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na salelenglelengna di nasida. Tatap ma hami ale Amanami di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut, ala ni pelean na sun denggan na pinelehonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik parjolo ro di paopathon, songon on ma patik ni Debata. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Songon i ma sahatna, rap ma hita martangiang mangido gogo laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapaunduk jala tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata, martangiang mangido hasesaan ni dosanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di ari Minggu on, i ma na dienet sian buku Parpsalmen bindu 107, mamungka sian ayat 17 ro di ayat 22. Tajaha ma marsingkat soring, humulai hami sian ayat 17, di ayat 22 rap ma hita manjahasa. Songon on ma hata ni Debata. Marsipal dihilala angka na oto ala ni dalan pangalaosionnasida i, dohot dibaen angka hajahatonnasida. Dung i joujou nasida tu Jahowa di hagogotonnasida i, jadi dipalua Ibana nasida sian angka hasosahannasida. Ingkon pujionnasida ma Jahowa ala asi ni rohana dohot halongangan angka na binahenna i tu jolma manisia. Jala dipelehon nasida ma angka pelean hamauliateon, jala dipajojor angka pambahenanna i mardongan olopolop. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma. Salom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, andorang so jinahaon ondolan tingting ni hurianta di ari Minggu on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope parjolo rap marsaor marminggu di HKBP Yogyakarta sadari on. Marhite on hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Udut tusi, tabege ma ondolan ni tingting ni huria HKBP Yogyakarta sadari on, tarsurat di hata Indonesia. Jala boi tajaha di papan pengumuman, manang marhite warta dalam bentuk soft copy di WA grup wilayah atau kategorial. Yang pertama, nama, arti, dan topik Minggu, 10 Maret 2024. Nama Minggu Letare, Minggu Letare, artinya marlas ni roha ma hamu. Topik, Yesus harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil. Lam ganda ma Yesus, lam moru ma anggo ahu. Yang kedua, pelayanan ibadah Minggu pada saat ini pukul 9, khotbah dilayankan oleh Pendeta Hercules Sihotang, M.Th., liturgis Sintua M. Marpaung, warta kami sendiri Sintua J. Sigalingging, hartaan kolektan dan petugas lainnya dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Yang ketiga, partangiangan wilayah minggu ini, hari Selasa 12 Maret 2024, pukul 18 di keluarga B. Nainggolan, S.Pd., Ibu boru Silaban. Alamat Perum Goa Sari, Blok 3C, nomor 41, Kasihan, Bantul, wilayah selatan. Kemudian hari Rabu, 13 Maret 2024, pukul 19, di keluarga Sintua L. Lumban Raja, Inang boru Tambunan, diadakan di Sopo Godang, wilayah barat. Yang keempat, pemberian ulos hari ulang tahun 70 tahun. Pada hari ini, Minggu 10 Maret 2024, dalam ibadah pukul 9 saat ini, gereja kita akan melaksanakan pemberian ulos bagi jemaat yang sudah genap berusia 70 tahun. Pada tanggal 10 Maret 2024 ini, yaitu kepada Nyonya Sintua R. Napitupulu boru Simanjuntak. Yang kelima, warga jemaat baru. Yang pertama, mulai hari ini, Minggu 10 Maret 2024, diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yakni keluarga Bapak Adi Hardinata Hutagaol, Ibu Wilga Angriani boru Simbolon, bersama dengan satu orang anak, datang dari HKBP Sari Matodang, Resort Betesda, Distrik 5, Sumatera Timur. Alamat tempat tinggal di Bandaran RT 4 RW 3 Donokerto Turi, Sleman, masuk dalam wilayah barat, nomor registrasi 40144. Dengan ini, Majelis Jemaat mengucapkan selamat kepada jemaat baru. Tuhan memberkati. Yang kedua, mulai hari ini, Minggu 10 Maret 2024, diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yakni keluarga Bapak Letkol CPM Tonggo Parulian Hutabarat, ST, Ibu Betty Pesta Noralita Simangunsong, bersama dengan tiga orang anak, datang dari HKBP Binjai, Resort Binjai, Distrik 23 Binjai, Langkat. Alamat tempat tinggal, Jalan Asrama Korem 072 Pamungkas di Demak Ijo, Sleman, Yogyakarta, masuk dalam wilayah barat dengan nomor registrasi jemaat 40145. Dengan ini, Majelis Jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat baru. Kepada jemaat yang baru, kami persilakan untuk berdiri di tempat. Terima kasih, mauliate. Selanjutnya, nomor 6, hendak menikah. Warta kedua, akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan untuk calon mempelai, yakni Odik Indra Freddy Setia, putra dari Bapak almarhum Madiono dan Ibu Diah Kristianingsih. Alamat, DK Langgeng Sari, Kaliwungu Selatan, Kendal. Anggota jemaat GKJ Kaliwungu, Kendal. Dengan Elsa Malagesi boru Sitorus, putri dari Bapak almarhum M. Sitorus dan Ibu R. boru Simanjuntak. Alamat Bandar Selamat, Sumatera Utara. Anggota Jemaat HKB Bandar Selamat, Resort Pulo Raja, Sumatera Utara. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 16 Maret 2024, pukul 10 WIB di Gereja HKB Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Yang ketujuh, kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Dalam rangka menyambut Paskah, Sekolah Minggu akan melaksanakan beberapa kegiatan, yaitu satu, pada saat ini, dalam ibadah pukul 6.30 dan pukul 9, anak sekolah minggu akan mempersembahkan lagu pujian lewat paduan suara atau vokal grup. Yang kedua, sosialisasi kegiatan Paskah Sekolah Minggu lewat pemutaran video setelah pembacaan warta dalam semua ibadah Minggu 10 Maret 2024. Yang ketiga, bazar makanan tanggal 17 Maret 2024, tanggal 24 Maret, tanggal 29 Maret 2024. Mohon partisipasi dan kerjasamanya dari kita semuanya. Yang kedelapan, pembekalan pangula na gok tingki. Pada hari Senin, 11 Maret 2024, pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti pembekalan pangula na gok tingki se-HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY tentang transformasi HKBP di Hotel Horizon Bandung. Yang kesembilan, persekutuan oikumene PDO Hana. Pada hari Senin, 11 Maret 2024, pukul 15.30 akan dilaksanakan persekutuan doa oikumene di GKI Wongsodirjan. Anggota seksi perempuan diundang menghadiri acara tersebut. Yang ke-10, periodisasi seksi perempuan. Pada hari Kamis, 14 Maret 2024, seusai PHD Ina Gabungan, akan dilaksanakan pemilihan BPH seksi perempuan dan kelengkapannya. Dengan ini diundang semua kaum perempuan untuk menghadirinya. Yang ke-11, toktok ripe dan donasi pembangunan. Sebagaimana hasil keputusan rapat huria tahun 2022 yang lalu, telah dibentuk panitia pembangunan untuk membangun gedung Bina Marga untuk ruang ibadah sekolah minggu dan remaja, serta rumah pastori. Pembiayaannya berasal dari setiap keluarga berupa kontribusi toktok ripe 600.000 per tahun dan donasi lain selain toktok ripe. Tahap pertama pembangunan gedung Bina Marga telah selesai dilaksanakan. Saat ini sedang diselesaikan RAB dan perizinan pembangunan rumah pastori sebagai pembangunan tahap kedua. Untuk laporan keuangan tahap pertama akan dilaporkan kemudian oleh panitia pembangunan. Begitu juga dengan RAB pembangunan rumah pastori. Toktok ripe dan donasi dapat dikirim ke nomor rekening BNI cabang UGM 1448306545 atas nama Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta, atau Bank Mandiri nomor rekening 137002239870 atas nama Pembangunan Gereja HKBP Yogyakarta. Yang ke-12, warta panitia pembangunan. Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta dalam minggu ini menerima toktok ripe dan donasi dari, yang pertama, toktok ripe dari keluarga SG Rajagukguk boru Siahaan, 600.000 rupiah, keluarga AJP Pasaribu boru Sitanggang, 600.000 rupiah, keluarga AH Hutagaol WA boru Simbolon, 600.000 rupiah. Donasi dan janji iman pembangunan dari keluarga Nyonya S. Sibuea boru Simatupang, wilayah selatan, 1 juta rupiah. Keluarga AJP Pasaribu boru Sitanggang, 30 juta rupiah. Kemudian dari Daniel Iskandar sampai nomor 9 NN dapat kita cermati di papan pengumuman. Dari anak sekolah minggu HKBP Yogyakarta, 414.000 rupiah. Dari Sintua W. Simatupang, Ibu boru Nainggolan, 600.000 rupiah. Saldo kas panitia setelah dikurangi pengeluaran sampai dengan hari ini sebesar 163.085.414 rupiah. Yang ke-13, kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu, 17 Maret 2024, Kor Ama Immanuel, HKB Yogyakarta akan melakukan kunjungan gerejawi ke GKPS. Mohon anggota seksi dan koor ama untuk menghadirinya. 14, periodisasi fungsionaris. Melalui sermon parhalado 1 Maret 2024, mengacu pada surat Praeses HKB Distrik 18 Jabar Ting DIY, tanggal 24 Februari 2024 tentang periodisasi fungsionaris, telah diputuskan jadwal pelaksanaan periodisasi fungsionaris. Yang pertama, BPH dan seksi lansia, 13 Maret 2024, sesuai jadwal PHD, seusai jadwal PHD. Kemudian dari seksi ama, ina Kamis, 14 Maret 2024, pemuda, Minggu 24 Maret 2024, seusai jadwal PHD. Kemudian BPH dan anggota seksi sekolah minggu dan remaja, hari Sabtu, 16 Maret 2024, seusai jadwal sermon, sesuai jadwal sermon. Keempat, rapat huria untuk memilih anggota Badan Audit Huria dan pengurus seksi-seksi mewakili jemaat, hari Rabu tanggal 20 Maret 2024, pukul 19 WIB. Kemudian pelantikan fungsionaris, Minggu tanggal 31 Maret 2024, dalam ibadah pukul 9 WIB. Yang ke-15, panitia hari-hari besar gerejawi. Melalui sermon parhalado yang lalu telah diputuskan panitia hari besar gerejawi HKBP Yogyakarta, pelaksanaannya diserahkan kepada Jemaat Wilayah Barat. Pelantikan panitia Minggu tanggal 31 Maret 2024 dalam ibadah pukul 9. Adapun kelengkapan nama-nama panitia sebagai berikut: ketuanya Sintua M. Marpaung, wakil ketua Sintua H. Pasaribu, sekretaris Sintua L. Lumban Raja, bendahara Nyonya N. L. Simatupang boru Pandiangan. Kemudian seksi-seksi beserta anggotanya dapat kita cermati atau kita baca di papan pengumuman. 16, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan atau tim musik ibadah, dapat menghubungi sekretariat gereja. Kemudian 17, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 10 Maret sampai dengan 16 Maret 2024. Bagi jemaat yang berulang tahun, hendaknya merenungkan firman dari Mazmur 90 ayat 12 dan Mazmur 103, 1 dan 2, yaitu yang mengatakan, "Kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah nama-Nya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan jangan lupakan segala kebaikan-Nya." Ke-18, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yaitu yang dirawat di rumah sakit, yaitu Amang Sintua T.P. Silitonga, Inang Nyonya T.H.R. Siregar boru Lumban Tobing, dan yang dirawat atau pemulihan di rumah, yaitu Amang Purba, Amang Mario Gilberto Sialoho, M.P. Samosir, Nyonya D.K. Manurung boru Dolok Saribu. Kiranya Tuhan memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Ke-19, pokok-pokok doa syafaat, kemudian persembahan bunga altar, 21, kegiatan pelayanan di pargodungan gereja pada minggu ini dapat kita cermati di papan pengumuman. 22, warta keuangan tanggal 2 sampai 8 Maret 2024 dapat kita lihat, kita cermati, atau kita baca di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati, dan selanjutnya kita saksikan pemutaran video sosialisasi kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Demikianlah pemutaran video sosialisasi kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Dipangolu jo monitoran. Monitor TV asa dipangolu jo. Koor Ama Emanuel. Marende hita sian Buku Ende nomor 750. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamuna dongan na hinaholongan, ala on dope hita boi pajumpang di joro ni Tuhanta na badia on, angkup ni tingting. Goarhu Pandita Hercules Sihotang. Inanta boru Butarbutar, opat dakdanak baoa di hami. Jala si nomor dua ma si Albert Parsaoran Sihotang. Bertugas hami di Distrik 23 Binjai Langkat. Kehadiran nami nantoari dison, ala pas diloas Tuhanta wisuda ianakkonta na pinaborhatmuna sian gareja on. Alani i dohonon nami ma, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Hata ni Tuhanta jamita di Minggu sadari on di tongatonganta, tarsurat di Johannes bindu 3 ayat 22 sahat tu 30. Hujaha ma di hita, boi tapaihutihut be di bagasan rohanta nang di Bibelta nang di handphoneta. Dihatindangkon si Johannes Jesus. Dung i ro ma Jesus dohot angka siseanna i tu luat Judea, jadi mian ma disi jolo Ibana rap dohot nasida jala mandidihon. Alai dohot do si Johannes mandidihon di Enon mandonokhon huta Salem. Ai nania aek disi, jadi ro ma halak gabe tardidi. Ai ndang dope dihuruphon si Johannes uju i. Marsual ma disi angka sisean ni si Johannes dohot sahalak Jahudi siala parburion i. Jadi didapothon nasida ma si Johannes, didok ma tu ibana: Gurunami, halak i na ro tu jolom di ipar ni aek Jordan, na hinatindangkonmi, i do mandidihon nuaeng, gabe saluhut halak ro mandapothon ibana. Dung i ninna si Johannes ma mangalusi: Ndang tarbuat jolma manang aha, anggo so dilehon tu ibana sian banua ginjang. Hamu sandiri do sitindangingku di na hudok: Ndada ahu Kristus i, na sinuru do ahu patujolona. Nampuna oroan i do pangoli i. Alai na jongjong do aleale ni pangoli i patangitangi ibana. Jadi marlas ni roha situtu dibaen soara ni pangoli i. Asa halalas ni roha sisongon i ma jumpang di ahu. Ianggo ibana, patut lam ganda, lam moru ma anggo ahu. I do sahatna. Hamuna dongan na hinaholongan, na pungu di bagas joro on, nang di sopo godang, nang di kanopi humaliang gareja on. Mauliate do dohononta tu Debata, na marmudumudu ngolunta sian tingki tu tingki. Jala sehat hita nuaeng tolhas tu bagas jorona na badia on. Sesungguhnya umur panjang di tangan kanan Tuhan, di tangan kiri-Nya kekayaan dan kehormatan. Alana umur panjang, alana sehat hita nuaeng ro tu gareja on. Diudut Tuhanta ngolunta, tontu diparsinta asa tadatdati marparbue. Marparbue na godang, marparbue na tonggi, jala gabe pasupasu tu humaliang. Tuhanta Jesus mandok, ahu do mamillit hamu, jala hupadiri hamu asa laho hamu marparbue, jala asa mian parbuemuna i. Aha na pinangidomuna tu Damang marhite goarhu, patupaonku do i, asa marsangap Debata. Johannes 15 ayat 16. Di bagas joro on hita nuaeng, na tarajumi songon markas cabang ni Debata di bumi. Sian asi ni roha ni Debata, di gareja on, sian joro on, naeng tongtong tuntas di hita tolu hal. Na parjolo, tatanda Debata na sintong i. Ala i do ojahan ni ngolunta. Jesus mandok di Johannes 17 ayat 3: Na mananda ho ale Amang, Debata na sasada i na sintong i, dohot Jesus na sinurum, i do hangoluan na salelenglelengna. Yang mengenal Engkau, ya Allah, satu-satunya Allah yang benar, dan Yesus Kristus yang Engkau utus, itulah hidup yang kekal. Tongkin nai beribadah ma angka donganta kaum muslimin dan muslimat. Mulai tanggal 12 rate di bulan suci Ramadan. Molo di nasida, yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam utusan Allah, itulah jalan ke kehidupan. Sude jolma beribadah asa dapotna ngolu na tutu. Di akhir ni kitab Johannes didok, maksudnya Injil dicatat. Masih banyak tanda lain yang dilakukan Tuhan Yesus di depan muridnya yang belum tercatat di Alkitab. Namun apa yang telah ditulis di sini tujuannya adalah supaya kamu percaya Yesuslah Mesias, Anak Allah, dan kamu oleh imanmu memperoleh hidup dalam nama-Nya. Asa porsea hamu, Jesus do Kristus, Anak ni Debata, jala hamu angka na porsea i dapotan hangoluan marhite goarna. Ai dipangido roha ni Debata do naeng saluhut jolma saut malua, jala sahat mananda hasintongan i. 1 Johannes, 1 Timotius 2 ayat 4. Jala Tuhanta Jesus do mandok i. Nga adong di tulisan dinding on, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup, tidak ada seorang pun yang dapat datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Na paralel dohot on, Kisah Rasul 4 ayat 12. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada kita manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Ndang adong goar na asing di toru ni langit parhiteanta tu haluaon, no other way. Yesus satu-satunya jalan. I do na tarohon tu bagacore on. Na paduahon, molo ro hita tu gareja on adalah upaya kita memastikan nama kita tetap terdaftar di buku hangoluan. I do na didok ni Jesus ketika murid-murid datang memberikan laporan, "Guru, dok nami do angka sibolis mangasahon hatam." Ro Jesus, "Unang terlalu las rohamu, guru dokmuna marlaoan angka sibolis i dohot begu i. Terutama las rohamu, namamu sudah terdaftar di sorga." Lukas 10 ayat 20. Di akhir zaman, di masa eskatologi, semua orang berkumpul. Nang angka na mate i di takhta pengadilan Kristus. Dibuka ma angka buku, dibuka ma buku pustaha hangoluan, buku bolon. Apabila nama kita tidak terdaftar di situ, maka kita dibuang ke api yang tidak terpadamkan. Jaha hamu di Bibelmuna i, asa adong pengalaman empiris, Pangungkapon 20 ayat 12. Ayat 15-na i, molo ndang adong goarmu tercatat disi, kita akan dibuang tu api na ro sampe. I do umbahen na molo masa ujian, tempel ujian i. Weh, namaku ada. Alai molo ndang adong namamu, waduh, namaku nggak ada. Di mana namaku ya? Waduh, ma, nggak ada namaku, ninna. Jadi nama terdaftar itu menjadi sangat urgen, sangat penting. Memastikan nama kita terdaftar. Adong dison marga Sihombing, marga Silaban? Silaban ndang adong ate. Boruna pe ndang adong. Sihombing siopat ama ma. Tong ndang adong. Ndang adong Sihombing siopat ama. Hutasoit, Lumban Toruan. Kebetulan mereka itu kan angka marga na martua do. Alkitab mencatat di Lukas 13 ayat 28, di situ si Abraham, si Ishak, si Jakob, dohot sude panurirang. Jadi sugari adong dison marga Silaban, kursi tetap ni si Jakob kan jelas. Ndang tung sampai hati si Jakob tulangna, tu api naroko tulangna si Laban dohot rombonganna, kan begitu. Tarsongon Simanjuntak rupani, holan pajumpang tu Sihotang. Tulang, tulang, ison ho. Hundulanna i do lean dibuat hundulanna. Ditandahon au calon pandita di Marihat taon 90, dua mangkatai, sada sian sintua huria setempat, sada sian bestur resort, duana Simanjuntak. Disambut ma au ndang sebagai calon pandita, sebagai marga Sihotang. Tulangta da, nga ro da, unang adong na mangalo da, ninna. I ma angka Simanjuntak, alai paboa hamu, ndang adong dison marga Simanjuntak. Unang bocor annon. Adong, adong, i ma, i ma. Na hormatan Simanjuntak, jadi songon i ma ra, si Jakob tu si Laban, jadi paboa hamu tu angka Sihombing siopat ama, nama kalian sudah jelas. Alani i hot ma hamu di jalur naung adong i. Hita sintua pe jelas do. I do, sude panurirang. Molo mangan rupani di jabu ni amanta ma pandita dohot angka parhalado ninna, jelas do hita. Ai nga ipapita hamu digoari santo. Johannes 17 ayat 17. Ya Bapa, kuduskanlah mereka di dalam kebenaran, firman-Mu adalah kebenaran. Bahasa Batakna. Ale Amang, parbadiai ma nasida di bagasan hasintongan, hatami do hasintongan. Ai gangan upari ala hon manjaha Bibel angka sintua on. Dinasna i pe ne nga simbol putih. Botar kan i do naeng. Jadi nga hampir pasti masuk hamu amang, pos rohamu nang. Hamu belum tentu molo so marsitutu i do, nga jelas hita. Jadi denggan do i. I ma na paduahon, memastikan nama kita terdaftar di sorga, ala i do tujuanta, aha ma gunana nang liat portibi on diomo molo mago do tondina. Matius 16 ayat 26. Molo holan di tano on hita mangkirim, jolma na undangol do hita sian saluhut, 1 Korintus 15:19. Manusia adalah penghuni bumi sekaligus pewaris sorga. Na patoluhon ma, nang pe tujuan kita ke sorga, jangan kita lupa, kita masih menginjakkan kaki di bumi. Regulasi na di portibi on ingkon taulahon do. 1 Petrus 2 ayat 13. Unduk ma hamu tu nasa aturan na sinuan di hajolmaon ala ni Tuhan i. Jala Tuhan Jesus mandok, "Ya Bapa, aku tidak meminta supaya mereka sekarang Kau angkat dari dunia ini. Yang kuminta, pelihara mereka terhadap segala kejahatan. Alai bahasa Batak do na ate. Ale Amang, ndang na hupangido asa taetonmu nasida nuaeng sian portibi on. Na hupangido, ramoti nasida maralohon parjahat. Jadi kita masih di bumi. Kesempatan mewujudkan tanda-tanda syalom Allah di bumi. Matius 5:13-14. Hamu do sira ni tano on. Hamu do panondang ni portibi on. Nang pe tujuanta tu banua ginjang. Ate nang boru Juttak nga 70 taon ate. Ai boru Juttak nang 70 taon ate. Ise boru Juttak tahe? Na berapa taon? Iya, i do. Pilippi 3 ayat 20. Di banua ginjang do sambulonta, sian i do tapaimaima sipangolu hita, Kristus Jesus Tuhanta i. Alai molo dilehon dope nuaeng, berarti kesempatan masih berbuat baik di tonga-tonga ni ngolunta. I ma na ingkon tangkas na tolu ida, bahwa kita tanda Debata na sintong i, memastikan nama kita terdaftar di buku hangoluan i, unang marisuang hita da ro ganup minggu tu gareja on, jala di bumi on dope hita, ala ni i taradoti ma angka na ringkot. Ala di bumi on dope hita, dilehon Debata ma di hita markas cabangna, i ma gareja. Psalmen 26 ayat 8. Ale Jahowa, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Tu angka naposo bulung, ya Bapa, aku cinta pada rumah kediamanmu dan pada tempat kemuliaanmu bersemayam. Hajongjongan ni bagas ni Debata do on, umbahen na ro hita tu gareja on. Ala ni tolu ma pilar na ingkon botoonta di inganan hajongjongan ni bagas ni Debata on. Na parjolo, on ma inganan martangiang na tutu tu Debata. Matius 21 ayat 13. Bagas partangiangan do bagas ni damang on, unang ramoni hamu, ninna Jesus. Jeremia 29 ayat 12 sahat tu 14. Molo martangiang hamu di gareja on sian nasa rohamu, sai na alusanku do hamu, ninna Jahowa. Anggo Matius 7 ayat 7, nga iboto hamu na i, ayat 8 na i ma hudok, na so haru dikuasai hamu. Ai ganup na mangido manjalo. Ganup na mangalului agia di Google jumpangan. Ganup na manungtui agia jam 12 borngin ungkaponna pintu di ibana. Anggo ayat 7 ndang taringotan be, nga sude mamboto i. Molo so iboto hamu nga malambat tu i. Ya, i do tong. I ma. I ma, alai tutu, angka na martangiang tu Debata, ingkon dipaias do tanganna. Tarsongon kaum muslimin molo naeng sumbayang, cuci tangan, air wudu. I do Psalmen 24 ayat 3 dohot 4. Ise na jadi nangkok tu dolok ni Jahowa, na humjongjong di habadiaonna on, yang doanya dikabulkan Tuhan, bersih tangannya, murni hatinya. Tapaias tanganta, unang tajama na so sijamaon. Nga taantusi i. Tapaias rohanta, unang tasangkapi angka na roa. Ai diboto Debata do nang di bagasan rohanta i. Patar do sude di habadiaon ni Debata. I ma syarat-syarat taringot tu na martangiang. Na paduahon ma, di bagas joro on do hita manjalo hata ni Debata. Aha hata ni Debata? Psalmen 119 ayat 105. Ale Tuhan, hatami do sulu-sulu ni pat di ahu, hatiuron di dalanku. Ayat 9, dengan apakah orang-orang muda dapat mempertahankan kelakuannya bersih? Dengan menjaganya sesuai dengan tuntunan firman Tuhan. On ma i gareja on. Mika 4 ayat 2. Beta hita nangkok tu joro ni Jahowa, asa diajarhon tu hita angka patikna, asa mardalan hita di angka lapangna. Ai marharoroan sian Sion do patik i, jala hata ni Jahowa sian Jerusalem. On ma Sion na donoh i, on ma Jerusalem, Jerusalem na donoh i. Unang pola suda hamu laho tu Jerusalem. Alai nunga dianulir Tuhanta Jesus doktrin Jerusalem sebagai satu-satuna kota ibadah. Bereng hamu di handphone-muna i, di Bibelmuna i. Johannes 4 ayat 21 dohot 24. Na ro ma tingkina, orang berdoa bukan harus di kota Jerusalem. Alai itu roh yang berdoa kepada Tuhan harus berdoa dalam roh dan kebenaran. Ndang pola ingkon di Jerusalem be martangiang na tutu tu Debata. Tondi do Debata na martangiang asal ma di bagasan tondi dohot hasintongan. Tondi i ma manusia tertinggi na adong di hita. Kejadian 2 ayat 7, dipohul Debata ma tano i, diombushon hosa hangoluan, martondi na mangolu ma. 1 Tesalonik 5:23, iramoti ma tondimu, nang rohamu, nang dagingmu, asa ias so hasurahan. Semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna sampai kedatangan Kristus Yesus Tuhan kita. Di endenta i 172 ayat 3. Tondi daging roha, nang gogona i. Siantero ni ngolunta on ma mamuji Debata. Rom 12 ayat 1. Persembahkanlah hidupmu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Disi ho, disi ma dohot roham, songon kehadiranta nuaeng di bagas joro on. I ma taringot tu bagas joro inganan mangalap hata ni Debata. On ma i. On do arah kiblat i. Ansugari rupani tabereng, adong na hundul dison, son kiblatna son, on do kiblat. Arah kiblat jelas, molo masuk kita tu penginapan di hotel, arah kiblat ninna. Itu diambil dari Daniel 6 ayat 11. Dari doktrin Judaisme. Tingki diancam si Daniel oleh Nebukadnesar, ala so marsomba tu patung na binahenna i, akan dihukum, laho ma ibana tu lantai dua. Isi ma ibana martangiang dompak Jerusalem, Daniel 6 ayat 11. Arah kiblat jelas. Jadi molo martangiang donganta, unang pola terganggu hamu, ingkon di mana kiblat i, ibaen di, ipahembang lagena i dompak Jerusalem, dompak tanah suci Mekah. Itu pentingnya ibadah. Hamuna dongan na hinaholongan, di bagasan pemahaman na songon i ma hita mewujudkan tritugas panggilan gereja, berkoinonia, bermarturia, dan berdiakonia ro tu gareja on. Jala di gareja on do hita manjalo hasesaan ni dosa. Di akhir tahun, nang pat, nang mata, nang pangangan, luhut marsala do sude, kan i do na i. Alai molo di gareja on, sesa do dosanta i. 1 Johannes 1 ayat 9. Molo tatopoti dosanta, haposan do Debata tuk manesa nasa dosanta, jala paiashon hita sian nasa hajahaton. Apabila kita mengaku segala dosa kita, Allah itu setia dan adil. Dia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Nga hea na baru on ate, unang jo bege hamu angka inang, hita angka ama ma. Angka ina unang parohahon hamu, lampiran do tu hamu, tu hita ama ma. Berselingkuh do si Daud na baru on tu si Betseba. Pendek cerita, ingkon mate do. Alai ala ditopoti dosana, ndang pola jadi ho mate, ale Daud, alai nga topoti ho dosam. Alai anggo dakdanak hasil perselingkuhanmi, ndang tarjua so ingkon mate. Jadi mate do anggo boha bajuna i. Adingki dua nama si Salomo, sian si Betseba. Las sian roha ni si Daud, ala diloas Debata imana manurat karya sastra religius panindangionna di Bibel i, isurat imana ma i di Psalmen 32 ayat 1 dohot 2. Bereng hamu Bibelmuna i. Martua ma jolma na nihungkupan dosana. Berbahagialah orang yang dosanya diampuni Tuhan, sesungguhnya dia berkata-kata tentang pengalamannya. Jesaya 1:18, nang pe rara dosam, gabe bontar baenonku songon hapas. I do hajongjonganta ro tu gareja on, ala ni i annon mulak sian gareja on, dosa kita dinyatakan nol. Molo tarpaksa hian hita marsogot sahat tu ari Sabtu mardosa naeng baru, ari Minggu kita nolkan lagi. I do. I do. Tarpaksa hian, boi do tarpaksa hian antong da. Ai beha baenon i kan, i ma. I do tabona tu gareja on. Holan di gareja on do dapot hita hasesaan ni dosa na songon i, di adopan ni Debata, songon na binabagabagahon ni Debata tu. Jadi tiap Minggu ma hita ro tu gareja on. Marsogot unang ro hamu, kosong do on. Ah, i marbagian tinata parrohahon ma antong i, tiap Minggu do hita ro tu gareja on. Nga jelas be ate. I ma angka panindangion sian Bibelta na badia i. Na ingkon gabe ojahan ni haporseaonta, na berpusat tu Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma, asa malua hita sian nasa dosa. 2 Korint 5:21 do i ate. Dia yang tidak berbuat dosa telah menjadi dosa oleh Allah. Ibana na so tumanda dosa gabe dosa dibaen Debata asa parhiteanta tu haluaon. 1 Petrus 2:24, diporsa Jesus do tu bagasan dagingna tu hau i dosa ni portibi on. Ndang adong dosa diula ibana, ndang jumpang angkal di bagasan pamanganna. Ala ni i do umbahen na ndang tartiop angka hamatean i Jesus. Ala so adong dosa diula ibana, ndang jumpang angkal di bagasan pamanganna. Ulaon ni Apostel 2 ayat 24. Ndang tartiop angka hamatean i Jesus, ala so adong dosa diula. Jadi unang coba-coba hamu amang, mate jo satongkin kubur na hamu, odo gabe gaek lop-lop, laos mate. Unang tacoba. Molo hita mardosa do hita, tanom jo tolu ari, laos mate do. Molo so porsea hamu, coba hamu. Anggo Jesus nga mate tolu ari, ndang tartiop angka hamatean i, diutahon do jo hamatean di dia sorokmi. Ai ndang adong dosa diula ibana, dosa nempel do hape sude na diauhon tu bagasan dirina. Angka panindangion i do na tataringoti nangkin on, Na marojahan tu Jesus Kristus, asa gomot hita marhaporseaon salin di tano on, aha pe tantangan na ro gabe margogo hita. Turpuk on dihatindangkon si Johannes ma ise Jesus. Ise si Johannes Pandidi? I ma patujolo ni Tuhanta Jesus. Panurirang terakhir di padan na robi, laos panurirang parjolo di padan na imbaru. Na jolo, perhitungan tahun, sian na balga tu na gelleng. Si Abraham taon 2000, si Daud taon 1000 sebelum Masehi, di parbalohan ni tingki i ma, disuru ma si Johannes Pandidi. Ai leleng ni lobi 400 taon, suara kenabian kosong, Tuhan tidak berfirman. Gabe hira halongonan Judea ma, di parbalohan ni tingki i ma, ro si Johannes Pandidi patujolo na berpuncak tu Jesus Kristus. Na manjamitahon, pauba hamu ma rohamuna, ai nunga songgop harajaon ni Debata, Matius 3 ayat 2. Parbuehon hamu ma na tama, paboanon muba rohamu, Matius 3 ayat 8. I ma jamita i. Ai taboto do kan? Dung tubu Jesus tingki i, didok ma i di parbalohan ni tingki, gabe tadok ma i tanggal 25 Desember. Boasa? Sian Lukas 2:21, hari kedelapan sesudah Yesus lahir, kepadanya dilakukan ritual keagamaan, dia disunat, maka nama itu yang oleh Gabriel disebut menjadi Jesus. Mamungka ari sunat i ma di hita baptisan, nama Jesus resmi milikna tanggal 1 bulan 1 taon 1 Masehi. I do korelasi ni Natal dan Tahun Baru bagian integral. Molo ari Kamis Natal 25, ingkon ari Kamis do Tahun Baru 1 Januari. Catat hamu na i da, minggu na ro ndang pajumpang be hita. Ai mulak nama ahu. I ma, Lukas 2:21. Hari kedelapan sesudah Yesus lahir, dia disunat, nama itu resmi menjadi namanya. I ma. Si Johannes Pandidi ma na mandidihon i. Dohot do Jesus dididi di Aek Jordan sebagai yang terakhir. Terjadi dialog. Bah, terbalik do. Boasa gabe ro ho mandapothon ahu? Ahu do nian ro mandapothon ho. Ro Jesus, songon i ma jo, tama do tapajongjong nasa hatigoran. Matius 3 ayat 15. Dididi ma, mungkap ma langit, mijur ma Tondi ni Debata, marrupahon darapati, on do anak haholongan ni rohangku, tangihon hamu ma i de. Nga taboto be. I do regulasi dogmatis na taboto i. Nuaeng di jamita sadari on, anggo taringot tu Jesus nangkin nga jelas be ate. Jesus dua hali dihatindangkon sian banua ginjang. Parjolo di Aek Jordan, Matius 3 ayat 17. Inilah anak yang kukasihi, kepadanya aku berkenan. Formulasi kedua, ketika Yesus dimuliakan di atas gunung, disaksikan tolu bestur resort. Petrus, Jakobus, dan Johannes, mangkatai dohot dua tokoh Perjanjian Lama, Musa dan Elia. Tarbege ma soara i. On do anak haholongan ni rohangku, tangihon hamu ma ibana. Inilah anak yang kukasihi, kepadanya aku berkenan, dengarkanlah dia. I ma taringot tusi. Jadi Jesus do Anak ni Debata. Molo dipalua Anak i hamu, na malua situtu ma hamu, ninna Tuhanta Jesus. Diombas on ma, di jamita sadari on, ro ma Jesus tu Judea rap dohot siseanna, jala mandidihon disi. Alai mandidihon dohot si Johannes Pandidi. Ndang sae dope sude pandidion ni si Johannes Pandidi i, gabe marsoal ma sisean i. Ai boasa dohot i mandidi, so na rombonganta i, ninna. Dipatorang si Johannes Pandidi ma, paboa patujolona do ahu. I do hudok sejak awal, ndang ahu Mesias i. Ibana do Mesias i, on do birubiru Debata na mamorsan dosa ni portibi on. I do jamita sadari on. Anggo ahu lam gelleng, alai nga ro ibana, na tutu situtu Mesias i, ibana tama tangihononta. I do jamita sadari on, angka amang. Digombarhon do ibana songon teman ni mempelai. Na jongtong jongjong di mempelai i do nampuna oroan i. Alai las do rohangku pabegebege sang mempelai, ai nga ro oroan i. I ma ahu nuaeng, i ma jamita sadari on. Hamuna dongan na hinaholongan, sahali nai, Jesus do ojahan ni ngolu hakristenonta, na hinatindangkon ni si Johannes Pandidi di Minggu sadari on. Serep do rohana, diboto tupoksina, ai patujolo do ibana, dihatindangkon do tongtong Tuhanta Jesus i. Nuaeng panimpuli amang inang, molo diloas Debata hita manghobasi di gareja on, songon angka tingting nangkin on, ulaon aha pe, taingot ma, angka parhobas ni Debata do hita. Na ingkon patulushon sangkap ni Debata, asa marsangap Debata nang marhite Jesus. Adong ma pitu hal kesimpulan ni jamitanta siahononta di ari Minggu sadari on. Jaman nuaeng nunga margoar jaman menuju akhir jaman. Diindikasihon do i baik di Timoteus, baik di Pangungkapon, di Pangungkapon 22 ayat 11, 12, songon on didok. Bahasa Indonesia ma hujahahon. Orang yang berbuat jahat, biarkan dia terus melakukan kejahatan. Yang mencemarkan diri, biar dia terus melakukan kecemaran. Tambah sian hita, ndang hapauli be. Orang yang berbuat baik, biarkan dia terus melakukan kebajikan. Orang yang melakukan kekudusan, biarkan dia senantiasa menyempurnakan kekudusannya. Lihat, Aku datang segera dan memberikan upah kepada setiap orang menurut perbuatannya. Jadi angka na jahat i lam jahatna ma i. Angka hita na burju on lam burju ma hita, asa lam badia hita menyongsong akhir jaman, nga lam tatanda tabereng partingkian nuaeng on. Na paduahon, amang inang, tongtong na tajaga rohanta. Ai sian roha i do sude haruar, songon na didok Jesus, apa yang masuk itu tidak mangaramuni jolma. Ai ambolong do i tu na so denggan. Alai apa yang keluar dari mulut itu meluap dari hati, i do mangaramuni jolma. Tercatat i di Matius 12:34b sahat 75. Apa yang keluar dari mulut meluap dari hati. Orang yang baik akan mengeluarkan hal-hal yang baik dari perbendaharaannya yang baik. Orang yang jahat akan mengeluarkan hal-hal yang jahat dari perbendaharaan yang jahat. Asing do si Herodes. Molo si Herodes muka nabi pikiran kotor. Matius 2 ayat 8 dohot 10. Di ayat 8, tangkas diori hamu da orang Majus, molo dung pajumpang hamu, paboa hamu tu ahu. Ahu pe naeng do dohot marsomba tu ibana. Alai ketika orang Majus tidak kembali memberikan laporan sian dalan na asing na marasing dao, mangamuk ibana. Pamate sude dakdanak baoa na marumur 2 taon tu toru. I do. Mate ma marumur 2 taon tu toru, hape Jesus nga diboan menyingkir tu Mesir, wilayah di luar teritorialna. I do jamita i antong. Nga tiap taon on, angka barita on, i ma. Jadi apa yang keluar dari mulut meluap dari hati, alani tajaga ma rohanta. Sian roha i do kaluar angka na so suman, jala molo ro hita tu gareja on, sasintongna paiashon rohanta do. Na patoluhon, tongtong ma tadatdati mula ulaon. Ai i do poda hakristenonta, na so ra mangula, unang ma ibana mangan. Antong bulus ma mula ulaon, asa na niomona be di hangoluon. 2 Tesalonik 3 ayat 10 dohot 12. Aha pe ulaon i halal do i di adopan ni Debata, ai ingkon sian ulaonta i do hita mangan. Pangarimpunan ni na denggan i ma mangan dohot minum. Parjamita 5:17. Tontu asa mangan hita sian hir ni hurukta, ndang adong na untabo sian hasil jerih payahta. Anggo ndang do jerih payah, berbahaya do i. Molo na tinangko do, sada tingki ro do polisi, ia habotoan di ujungna. Adong i songon nuaeng kepala polisi militer, na ro sian Binjai, kan? Amang Tonggo, kan? Olo annon manangkup i, alai ndang, jotjot ndang mardinas on beliau on. Iboto imana ro au tu Jogja on, antong laos boan ma surat pindangku, amang, tabo hian do i Jogja on, ison nama au, ninna imana. Ia au ma buat surat pindana. Selamat datang ma di amanta Letnan Kolonel Tonggo Hutabarat, inang i boru Simangunsong ate, kepala ni PM dison. Molo adong angka persoalan paboa hamu, alai prosedur mardalan do. Molo manangko do rohamu tong do masuk hamu. Manangko amang, alani i ondihon au, masuk ma jo 3 ari, tong do masuk. Gitu. I ma. I ma. Jadi selamat datang ma ate. Pinda beliau on tingki antong tu Ujung Pandang. Ndang leleng ra disi, ninna. Nah, hape dung tu Jogja on imana, alai iboto i haroa ro au, gabe huboan surat pindana. Jadi mauliate ma, selamat datang ma dison, las ma rohanta angka amang. I ma na paduahon, na patoluhon na manangkon ate. Tongtong bulus mula ulaon, asa na niomona be di hangoluon. Na paopathon, tatangiangkon ma bangsonta. Ala nga salpu hita pemilihan umum di hari Valentine, hari kasih sayang, Rabu 14 Februari ate. Jadi adong pe riak-riak i nuaeng, anggo di hita na penting stabilitas, kelanjutan pembangunan, hatutulus ni IKN i do da, ingkon menempatkan kepentingan umum nasional di atas kepentingan pribadi atau golongan. Jadi do naeng stabilitas porlu hian do. I do, ndang adong di au, non bolok do au. Alai lapatanna, na penting stabilitas, asa boi hita beribadah nyaman, ai anggo guntur do dah. Tor mago do TV kan. Holan terjadi keributan, mago TV. Ya, i do tong. Jadi, ingkon aman do hita, kesinambungan pembangunan pe porlu hian do i, tulus ma hita di adopan ni Tuhanta, anggo keterbatasan, tiada gading yang tidak retak, pasti do i. Alai ise pe, ai molo ribut do, ba nga taboto i dampak ni. Sadihari muse habis tingki, laho puasan ma angka donganta muse. Jadi puasa on pe annon, unang adong hita na bebas mangallangi da. I do, surat Al-Baqarah 83 do i, "Hai orang-orang beriman, diwajibkan bagi kamu berpuasa sebagaimana juga diwajibkan bagi orang-orang yang sebelum kamu, agar kamu bertakwa." Jadi molo mereka berpuasa, unang mangallangi, nang pe bebas. Molo ro rupani, tarsongon i tong, markantor, tallangko buti, ro imana, "Iya, iya, Bu, iya, masuk, Bu, masuk, Bu." Unang antong, nang pe hak ajasinta. Ai adong songon i hea marende parmusik. Adong tangkang. Sai diallangi aso ma di dia, ma parmusik on gabe lari ma musikna i. Unang tartuktuk. Mateus 17 ayat 27, unang targasip nasida, on ma. Jadi unang targasip nasida, unang mangallang hita resmi. Ijau ma hita mangallangi haduan, menghargai asa halal sumbayangna i, puasana i, i do tong. Hai orang beriman, diwajibkan bagi kamu berpuasa, supaya kamu bertakwa. Molo baen hita puasa, nga yakin au, ndang tahan hita. I do. Apa jo tu tahan rupani jam 2, male do ba. Tuhan i. Godang hian do na diompa Jesus. Ai halak i kan 30 ari sabulan. Anggo Jesus torinna do. Tambai reserve 10 ari nai. 40 ari ma, alai au ma mamorsan sude, ndang adong tahan i, tartuktuk annon ninna. Puasa ma Jesus 40 ari, asa unang puasa be hita. I ma, jadi Jesus nampuna hita. Na martangiang on pe, molo lima hali halak on, hita daong. Tong do lima hali nian, alai dung on martangiang, laho modom muse martangiang, mangan muse martangiang. Ayat mangan kan, 1 Korintus 10:31. On pe di na mangan manang di na minum hamu, baen hamu ma tau hasangapon Debata. Jadi molo mangan martangiang hita. Ai ala ni tangiang do suda mate si Nommensen. Mulak ma ibana sian gareja, hape nga diracun indahanna i. Nga tangiang ma doti. Ibukbak Debata ma panggora ni rohana, ragu ma ibana martangiang. Sahira na dok Tuhan inna. Alani i lian ma tu biangna on, biangna on na burju i, pipakna on buti. Molo sae ho annon mangan, ingot au inna kan. Ho ma jo mangallang. Ai, diallang ma. Marbugobugo ma babana i, dung i tongkin nai mate. Boasa huboto i? Hea punguan i na tingki laho hami tu Salib Kasih, tu kantor pusat, singgah di kuburan si Nommensen. Adong, ndang adong goar. On ise on, boasa ndang adong goarna? Biang di, boasa ipadomu biang, ningku, muruk au. On do biang penyelamat inna, adong biang isi dikubur, ndang adong goarna. Ima. Ai ndang dohot biang tu banua ginjang antong. Kan i do nuaeng. Alai dokumen i do, hita jolma do. I do molo hita monding, dison do maradian, ibaen pilarna i, dison do maradian. Anggo biang ndang pola. Jadi molo bapaknami holan marsahit babinami tingki, buat golok tor iseat do, dung i marbinda ma setengah harga. Tingting, marbinda Ompu Rusli Sihotang setengah harga ninna, sude ma margulu. Naung mate do, ndang, mudarna ninna, ingkon jolo adong do mudarna antong. Ima, jadi molo nga mate ndang huallang hami di huta. Ya, artina ingkon diseat do. Ima tabona. Jadi tabo hian do Tuhanta Jesus on tu hita. Na martangiang on pe ima, nga ibantu hita. Alai tongkin martangiang. Na tu Jerusalem on pe, ndang tolap sude. Paling parjogja on boi hamu satonga laho tu Jerusalem. Anggo hami na ibona pasogit, angka. Ansugari musim-musim haji ndang ingkon piti hian, Pandita Panggabean nga ingkon borhat i. Holan borhat hamu 10 antong. Sada ma pandita, guide spiritual, gratis do i. I do, rata-rata na di timur on angka pandita borhat do sampe dua hali tolu hali. Hape au lo torus ma tarotara ndang hea tu Jerusalem. Alai huapus ma, toe ma tahe, no hakku. Naung Jerusalem ma on ningku. Holan tu Singapura do hami hea sahali. I ma ra parese ma, alai ndang pola behai. Holan hamu tabo do hamu. Holan laho mulak marpesawat, mulak muse marpesawat. Ai on pe piga hali ma iba ro marpesawat. Alai sonang ma hamu ison di pangarantoan on. I do taruh. Jadi tatangiangkon ma bangsonta on ate, asa nyaman da. Nah, si Jokowi pe nga so mulai tarserop ida, kan i do nuaeng. Presidenta burju do ibana. Alai sanga hansit rohana tu namborunta si Mega otik hian ate. I do, pola behai. Kan i do. Ai nga sai patortor-tortor antong, kan si Prabowo dohot si Ganjar parjogja on kan tingki, alai ndang iboto si Mega sai na rohana i, kan i do. Jadi i do, na hansit do rohana. Tamengerti ma, dohot do namborunta si Mega i dison bertanggung jawab disi, i do, lungun do roham. Na palimahon catatanku dison, ala pandita ingkon dicatat do jamitana, Parjamita 12 ayat 10. Parjamita 10:10. Pengkhotbah berusaha mencari kata-kata yang menyenangkan dan menuliskan kata kebenaran itu jujur. Mutu do roha ni Parjamita i mandor angka hata na tangkas marhahonaan jala disurathon jamita i inna. Parjamita 12:10, husurat do dison. Jadi hombar tu catatanhon do. Na palimahon, tatangiangkon ma huria HKBP. HKBP do sidea tahe? Na do ro. Aha do kepanjangan ni HKBP? I do, itu ba, Husuan Kacang Butongan Panangko inna. Di Sukarame Medan, hamu kedan bau palia inna, ala tongke palia do tong ahu. Sai hami ba mangkatai sada nai da inna, sai mangkusapi, alai palia lomo rohana i do. Jadi anggo na sintong, hatiku kepadamu, bagaimanakah pendapatmu? Diantusi hamu do na hudohon on, unang sai tinuruhi hape ndang diantusi hamu. Ya, jawablah dengan yes, I do, i do tong. I do. Huantusi do amang inna, idiom do i, ndang terjemahan letterletter tong, idiom. Yes, I do, huantusi amang i inna ni. Ya, ya. Buka hamu i kamus, idiom goarna, terjemahan menyeluruh. I ma. Jadi, mauliate ma di HKBP marhite pimpinan na baru nuaeng periode on, mamungka 1 Januari 23 nga sentralisasi HKBP. Taon 71 pe nga itaringoti. Pandita ahu mulai taon 92 pe nga itaringoti on. Ndang hea tuntas. On ma tuntas. Jadi tongtong ma hita manjaga i. Ayatna nga taboto kan? Matius 22 ayat 21, "Berikanlah kepada Kaisar apa yang wajib kami berikan kepada Kaisar, dan kepada Tuhan apa yang wajib berikan kepada." Berikan kepada pusat 55%, tinggal di hita 45%. Na hurang tabaen usaha. I tong, i tong. Asa horas be i tong, i tong. Ndang jadi hita berkolaborasi, bersekongkol. Ulaon ni Apostel 5 ayat 1 sampe 11. Marlas ni roha sian Ananias Safira, hona do bah. Jadi ndang boi. Pokokna tetap ma tabaen i 55 tu pusat. Ndang cirrik bamu, cirrik baku, satonga i ho, ndang songon i. 55 nggodang do tu pusat, ala pusat on ingkon balga. Kan i do nuaeng, i ma hot ma i amang ate. Angka usaha na asing tabaen ma. Alai molo adong na mokmok, termasuk amang tonggo di tingkina marhite usaha da, adong do ayat tu hamu amang. 1 Timotius 6 ayat 17. Rodihon ma angka na mokmok di hasiangan on, asa buas marsileonleon, asa itangkup ngoluna tutu. Ai ndang dos songon jarijari. Daftar ma amang parhalado, angka na mokmok, termasuk ma si Tonggo Hutabarat kan. Angka na asing on i kan. Annon di sada tingki si Teofilus ma i, Theos Philos, aleale ni Debata, aleale ni huria. Ndang sai dos sude, bereng hamu jarijari on. Lima jarijari tung so adong dos. Adong do pendek, alai on do mangatur molo mambaen aha ate, jempol. Adong do, i do. Cincin sebelah kiri, on ma cincin ni. On ndang na ituhor on, cincin Trinity do on. Molo marhatandingan pandita, ilean ma sada cincin. I do umbahen na pinda hami ganup periode. Panggabean haduan pinda, lean hamu cincin antong asa diingot. Tarsongon i do on. Alai sintua pe molo pensiun, tong do adong. Dosian do hita amang. I do, leanon ulos, leanon cenderamata, leanon amplop, asa las roha ni angka sintua. Ala sintua do, no, ada. Na tak kemarin jo. Buat bajunya botar, tegas, kayak gitu. Bersih, merah, tanda berani, kayak gitu. I do angka sintua. Ndang pandita sipata olo margalego-galego totik i ginjang. Angka sintua tulus-tulus. Jadi halak on do na betul-betul santo, badia. Angka parjujihian gabe holan mamereng-mereng ma kan. Ai nga santo antong. I do, nga i santo, nga badia. I do. I do. Tobat do. I do. I do. Jadi, Tuhanta patohon hita. Takawal ma HKBP-ta on da, annon fokus nama, molo dung aman angka pangula na gok Bapa da, tu hamuna ma. I do, i do pergumulan nami nuaeng. Na ternyata nuaeng hasil survei, na 35% dope marminggu. Molo dung haduan gabe 70%, nga gabe nangko hi amang. Gabe adong ma panarihonon ni tu angka parhalado, angka parhalado on hira na agak terlantar do, gabe pangula na gok nuaeng diprioritaskan. I do, ndang tabo. Ingkon rap do antong. I do. Hita kawal memang da. I do, i do. Hamu do dongan nami. Angka sintua do na burju, i do. Pos ma rohanta di Tuhanta. Jadi catatan na paonomhon dison, ulang tahun 70 taon nangkin on ate. Boasa di aha do, monumental ulaon i, dokumentasi ulaon i, Psalmen 90 ayat 10 do i inang. Ari-ari ni taon nami intap 70 taon do. Hape ro muse inang dison ne, sehat. Jadi ibaen ma ulos pamborhati. Ala sian Debata do bonus i. Ndang sude sahat tu 70 taon inang. Di Medan rata-rata 52 nama. Mulai sian ayam potong do terjadi itu. Hea ma di Sukarame belanja nian taon. 30 hari siap potong inna. Bea do manuk 30 hari siap dipotong. Di huta nami, 6 bulan pe gelleng dope hehena, ingkon sataon sekian. Jala cepat jolma balga, cepat matua, cepat ma tong deba marmatean, i do. I do. Proses i cepat ia, i do. Hamu na lumayan do dison. Anggo di Sukarame Medan rata-rata 52. Hutaruhon tu Patumbak, tu Simalingkar, Sonang Mamodom, gantung, i do. Jujur. Margantungan. Jala ni i do umur na ganjang do, Inang. Poda tolu, ai 16, umur panjang di tangan kanan tu. I do umbahen na dok hamu mauliateonmu ari Minggu na ro, molo sahat ulosonan on tu gareja on. Beda tong kan? I do, dipasahat huria, ulos paborhati do tong, ari pitu nami. Da, ganjang ma umurmu da, Inang, i do tong. I do tong. Na papituhon nama dison, tulisan dinding ternyata itu dogmatis. Daniel 5:25. Adong tulisan dinding na jolo, annon PR ma di jabumu on, mene, mene, tekel, uparsin. I do umbahen na adong pandita na baru donganmu ate, ise do on? Malo marjunani ho ro, imana ranking sada ma ra on. Isurati imana ma i garejamuna on tulisan dinding. On ma Johannes 14. Unang pola na ginjang i ndang boto hamuna i. Ai dia do pandita on ibaen. Alai dison, Au do dalan i, dohot hasintongan, dohot hangoluan, ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. I ma Jesus. Na tataringoti nangkin. Molo on, adong mamboan handphonena, Johannes 6:35, tajaha jo ba, tulisan dinding on, rega hian on, ibaen pandita na parjolo ate. Ise di tingki pandita i? Rap manjaha jo hita ba, porlu hian on. Johannes 6 ayat 35. Sada, dua, tolu. Dung i ninna Jesus ma mandok nasida: Ahu do roti hangoluan i, sandok na so malebe manang ise naung ro tu Ahu, jala na so tupa be mauas manang ise na porsea di Ahu. Jala ibaen panditanta na parjolo on, angka hamu natuatua nami do, ra iboto hamu do pandita na mambaen i tingki ate. Pasti do pandita on. Imana ra ranking sada tingki marhata Junani, jadi gabe isurathon. Apa yang keluar darimu i do. Tulisan dinding ketigaan, anggo i annon ma ijaha hamu laho mulak. Artina disi, ingkon gabe tulisan dinding do di ateatenta on sude hata ni Debata. Ingot hamu na hudokhon, ndang pala songon on be Bibelta haduan di ari parpudi i. Ndang songon on. Ingkon tapapinda do na di Bibel on tu bagasan rohanta be. I hea hutegor tingki i, ibaen Bibel na bagak. Boasa ba masuk Bibel ni bapa do i? Hamu nian. Tingki mangolu pe so hea ibuka on. Lam dung mate bukaonna. Ah, disi ni di ahu ningku. Di hamu do ndang di ahu ningku, laho manutup batang ibaen Bibel. Bagak hian. Boasa i ningku, Bibel ni bapa i. Tingki mangolu so hea ijaha, lam dung mate ningku. Ibaen muse sipatu cadangan dua. Sipatu, ai marhua ndang mardalan be mangke sipatu on i, ndang asa di ahu ningku. Jadi pemahaman na lilu do i. Tingki di ngolu on do i, jadi na tingki ngolu on bodo be kau Bibel on malaklak do on. Ai di Bibel banua ginjang ndang songon on be. Nian ndang sian i dope ahu. Dongan do marcerita. Kan gitu. Ndang sian i dope. Anggo sian i ahu belum tentu mulak muse kan. I do tong da. Ai na pajumpa do. Jadi maksudhu disi, tapapinda ma hata ni Bibel i, na di handphoneta i, tu rohanta be. I do tong. Asa gabe rohanta i memandu kehidupan kita. Godang dope nian ate. Alai ba tong ma, Matius 23:23d. Siulaon do na sada on, alai unang tading na sada an. Yang satu harus dilakukan, tapi yang lain jangan diabaikan. Adong be dope angka kegiatan annon, kan i do nuaeng, alani i minggu na ro ro hamu muse marminggu. Hata ni Tuhanta di gareja on do. Ai molo dihatai hata ni Tuhanta ndang gareja on, ai hona sahira pandita do ho, i gareja ho inna. Jadi ison do hita mangkatai. Anggo ison halal do antong. Jadi angka ise naeng bergabung, na pasti sude parhalado masuk tu banua ginjang. Ise naeng dohot mendaftar, baen hamu siampudanmuna i, sikola pandita, molo so i sikola learning sintua, anggo ruas, ndang tarsurat dope disi huida. I do, betul. I do, Lukas 13:20, i do. Jadi bertaruh hian do, anggo halak on nga jelas be, holan setia hita, nga pasti masuk be. Ingot hamu molo mangan, pandita di jabu ni amanta an, dohot angka parhalado, sapanganan do hami. Alai kawal ma, parjambaran tu parhalado, 5 Musa 18. Hae bona, hurumna na dua i, butuha bolon, patumonaan ni angka na niulamu. Jadi holan jumpa Natal haduan, taruhon hamu ma kue tu jabu ni pandita dohot sintua. I do, sae partangiangan, adong ma cenderamata tu angka sintua. Ai hami do na loja hian. Asa las roha ni sintua on. Ise na cemburu, silakan bergabung. Na pasti, i do tong, silakan bergabung. Tuhanta ma pahothon hita marlas ni roha, peleanta pe da, tapadenggan ma da, Maleaki 1 ayat 8. Molo diboan hamu na mapitung dohot na pangpang baen pelean, ndang pola ro ai nimmu. Patuduhon ma i tundukmu, tama sorta pamerengnami da. Jadi pelean ingkon bagak do. Bajumuna i digosok hamu, peleanmuna pe gosok hamu, mardorop ma gota bona inna. Molo so i na baru ma. I do dapot hita Kejadian 4 ayat 4 dohot 5, maka Tuhan mengindahkan persembahan Habel, Tuhan tidak mengindahkan persembahan Kain. Matius 2:11, dirungkari ma emas, kemenyan dan mur dung i somba simanjujung i. Godang dope nian songon na ganjang ate amang inang, pos rohamu sahali on do ro, minggu na ro ndang ro be ahu. Nga adong tugashu pisah sambung pandita resort ari Minggu di distrikku. Tuhanta pasingkophon, masimapan na hurang, amen. Martangiang hita. Mauliate di Ho Tuhan, pasupasu minggunami, pasupasu dohot hatam, asa mangolu hami tangkas sebagai angka anak dohot borum, panean pasupasum di hasiangan on, panean nang di ngolu sogot. I ma tangiangnami. Pasingkop na hurang, Jesus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen. Laho pasahathon peleanta na uli tu Tuhanta, hombar tu panduan na adong di hita dison, hujaha ma ayat di hita, i ma 2 Korintia ayat 7. Ganup ma nionjor ni rohana, unang sian muruk manang sian na so tarjua, ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. Tapasahat ma na uli na denggan, taparade ma dohot endenta. Angka amang, angka inang, dongan sahaporseaon dison, masuk ma hita tu acara pasahathon ulos tu naung marumur 70 taon natuatuanta dison. Alani i marende hita laos mangarade ma annon inang tu jolo. Ende ayat sada i ma nangkin on, na di ginjang i, O Tuhan Jesus. Saayat. Laos mangarade ma inang. Jadi, andorang so tapasahat ulos on tu inanami dison, Nyonya Sintua Erna Pitupulu boru Simanjuntak ate, naung 70 taon. Tong ma patolhason dua hata ni Tuhanta, na parjolo Psalmen 90 ayat 10 dohot Psalmen 23 ayat 6. Ari-ari ni taonnami intap 70 taon do, jala molo marhagogo situtu dieak do 80 taon. Tongtong do denggan basa dohot asi ni roha ni Jahowa paihutihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Horas ma inang, manguduti taon bonus na pinasahat Debata, marsangap ma Debata marhite ngolumuna dohot pinomparmuna. Ate inang da. Tu angka donganku parhalado. Hamu amang inang, jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma pelean naung tapasahat, tatangiangkon tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Horas ma di hita sude amang inang, mauliate ma di kebersamanta, Tuhanta mandongani hita tongtong. Cek. Horas amang inang, anggi iboto pinaribot. Dison jongjong angka ianakhonta sikola minggu, naeng patubegeon ende puji-pujian. Jadi, on patujolo ni na naeng marpaska ma nasida. Shalom. Terima kasih atas dukungan dan doa dari Opung, Amang, Inang, Kakak, Abang, dan semua yang hadir. Kiranya rangkaian Paskah anak sekolah minggu dapat berjalan dengan lancar dan kita semua sehat selalu. Terima kasih.